L'Aiglon, partie 5. En tablant sur l'éventualité qu'il existe, en se basant sur la perspective qu'il soit possible que, en s'aidant de l'alternative qu'il advienne, en fournissant la preuve que les cadavres qui jonchent le sol soient justifiés, messe basse sur le tarmac, les balances déroulent le tapis rouge. Qui va-t-on offrir en pâture pour préserver l'ordre établi? Le pétrin qui exorcise toutes les dérives qu'un idiot de synthèse brosse sur l'écrin porté par la putain nous est livré à grands frais. Arc-bouté sur son précieux, engoncé dans son malheur, l'âne batté mesure le poids de sa dépendance en termes de dissociation de soi. Tête baissée, pupille dilatée, sa foi apparaît quelque peu dérisoire face à l'adversité. Faute de combattants, l'enjeu est amoindri. À moins de trouver un véritable guerrier, on reste cloîtré dans son poulailler. En premier de cordée, forçant le rappel, il sort des sentiers battus pour rejoindre les cimes de l'éternel repos. Ne renaît que celui qui a le cœur pur. Quand il lève les yeux au ciel, il atteint les sommets de la contemplation. Faut-il le prendre comme un acte de bravoure ou comme un renoncement? Nul ne le sait. Chaque jour il s'attelle. Vers quoi il court? Vers ce quoi il fait jour? Le cœur lourd d'avoir cédé, d'être infesté, gangréné, l'illusion de faire court face aux humiliations. Ce pourquoi il loue, à court de foi, le soupçon greffé au cœur, il dévide la voie, s'éloignant peu à peu des vrais choix. Et que trouve-t-il derrière la porte quand tout s'est effondré? Son pied qui retient l'entrée. Fut une époque où le Seigneur affamait son peuple en lui réclamant son solde, balançant des miettes pour gonfler sa besace. Désormais la miette se fait rare et son sceptre largué par les loups. Sa terre se mesure et rien n'y fait. Ce n'est plus que de la boue, envahie par les poux, et son Seigneur obligé de s'exploiter auprès des siens en grillant ses dernières cartouches. L'heure est à la diète, aux franges disettes. Les favoris, qui ne cessaient de minauder autour d'une supposée immunité, voient leur vie gâchée. Eux qui ne cessaient de geindre qu'ils étaient intouchables, se retrouvent comme les parents pauvres d'une loterie généralisée. Avec l'éternité comme simple attribut, ils minaudent devant leur miroir en se pavanant comme des bêtes de foire, des insouciants par nature. Avec pour seul talent que celui de plaire, ces piètres séducteurs remplissent les pages des causes perdues. Donnant dans l'infinie clarté, ils répondaient leur intime générosité comme on dilapide ses biens ceux sachant condamnés. La veille au soir, un repas frugal vint clamer la défaite en soulignant l'heure du décès. Le renouveau était la contrainte partagée, à une période d'austérité où manger sans faim n'est plus possible sans la ferme volonté de s'extraire de la masse pour fonder une individualité, un individualisme à tout crin, sans bétail à affamer, un tout pour ma gueule, à l'image de sa réussite. Penser qu'on peut disposer pleinement d'une personnalité entière tout en subissant les affres de la dissolution relève de l'utopie. À chaque coup porté, une blessure donnée. Sorti de ce dilemme, on peut envisager une sortie de route qui respecte l'environnement, une échappée écologique sans culpabilité avec en toile de fond l'onirisme flamboyant des grandes épopées, l'occasion de renouer avec les techniques ancestrales de survie. Par-dessus la promiscuité des toitures, on discerne de légères fêlures. Face à la gravité, l'esprit de corps bouscule par ses multiples avancées. Jadis écartelé, la raison est pendue par les pieds, fondant la liturgie de demain. Ces stigmates ne semblent que des rêves irréels, tirés d'une histoire à dormir debout qu'on raconte pour marquer le coup. Moment d'intimité en manque de continuité, alliant la chanson de geste au langage fleuri, son borbororhythme, voix rouge quand on exime son propos. Pas de doigts et roulement de tambour succèdent à pas feutrés. Sa bonne vieille franchouillardise aux aguets. Passé la barrière de la langue, le dialogue est incisif. Révélée en grande pompe, la dissonance s'apprécie à pied levé. L'affaire est sérieuse.
une activité à plein temps. À mesure qu'il avance dans sa quête, sa voûte plantaire, autrefois amorphe, donne de la voix. L'union sacrée entre une parfaite motricité et un accompagnement vocal digne de ce nom se fait plus intense. Le corps parle, et la finesse de l'esprit se joint à la dure réalité. Marcher, sautiller, courir et surtout piétiner. Piétiner à pieds joints, les deux pieds devant, au point d'en faire un mode de vie, un progrès social qui fait corps avec l'autre. Mais qu'importe, rien n'est éternel. Se hissant aux premières marches des particularismes régionaux, tout pour ma gueule ajuste sa nomenclature à celle de son espèce. À brûle-pourpoint, les jours se succèdent sans qu'aucun amour ne joue son va-tout et n'absorbe la rancœur, tapie dans l'obscurité. Jamais rassasié, la souffrance partagée s'arrache à sa condition d'affamé. Dans sa prison de verre, ce gain qu'il porte en lui avoue une passion torride envers le genre humain. La restriction comme principe modal, et le voilà sur un piédestal battant la mesure à pied levé. Plante, talons, orteils, nu ou harnaché, la sensation garde en profondeur, offrant une pénétration optimale.